Tsanye. Asha ma kumtsi na mekemle khokosha ka tina mo. Ishi na pu akeu tsaka khani ina khe ilihi. Akipughi bako shiphe tsüpeni ke, akipughi pu pe kha tsüpeni ke, akipughi la Jisü ke, ilo kivishi khilvai. Ni kukhomi, alo kümsü shi, ajini kila Jisü lo ghile kemiqo. Yasü kümsü akideu pesü, eke kulum kümtsü lo tsülu baganye. Ishi no, aghüzüla lo cheghen no, ni kukuhou küpülü molo kutubo agha ye, Alhou no oghüzüla kümgha tsüpeniwa. Ishi akipughi la iloni kezüla ina kuchou yesü lakhi phisana akipughi la iloni. Yeke kiti akiniu, akiye 7, ajo 11 la 61 ishi jupukuni shanye. Akika Solomon no ajini kishi khilukeghulo kila. Ampeu Alhou no ighono pamlo kekhe shive. Ampeu Alhou no akika Solomon lo ishipe. Ino okuko keghengu chiluva tsai. Ahepu pesü imla keu ashiveni keghenguno ino ikhiluva tsai. Kugho kughomo, tsügho khipe ngove. Momu chula kukuona, akhatsini chukhave. Momu asagha pe ane iu timiqo shopu ave pinamo. Ye iu timiqo na, kutu küsükhilona, akhakina kükhükhana, pana roksa kra kümsü khivena, akhine nana ilo ideri pu, ilo agirin shi inikho aye, ina kumoghalana, panongu kighini chulutsünen thana. Ina panongu khine khivetsünen thana. Anu shi kimthe. Ajo 15 lo ishi ithulu ani. Ina ajini ki hipau khe kuto anani. Akiniqo, ningu kumong bomzü shena ajini ki li Jesse lagha moe. Ike putu tamakho, putu ta, kimi jibisi ajini ki li Jesse lagha inke. Alo, kumo kimi tena alo kuthu lani ajini ki hipau khe kuto ajini. Panini inikhu kimi kighini chulutsüni keghenguno ningu khe ajini. Ajini ki li Jesse lorena. Akighini vecho, Alhou lo inikhu keghulo kila. Yo kighini khochile pepa ketsa aye, shikimthi keu Alhou tsüni thana. Ishi na kini makho pusu, timi vilo pimna keu Alhou lo pini keghenguno Jesse gha gha ye. Amlo ni pimono. Küpülümi lo amchipu kügha achekeu, ningu lo amchipu shitsüpeniwa. Amlo ni pimono Alhou lo inikhu niva. Küsükinimi ajini kile Jesse ighini shi apinamu ighimla vekemi. Küsükinimi ghenguno akighini shitsüni. Isina aküpügha kimji la kimi kümsüluni. Alhou tsa pe pini shi akeu kümsüluni. Ni küpügha ni kimji huthuni ke. Alhou mo kimi kena ni küpügha hipau lo kümgha tsüpeni ke. Ni kümtsa akho kighini shiluveni noi. akemi, thüghü sheno, tsaqü sheno, amna kükümsü kümtsü kipepe. Otsa chile nilo no kükümgha shi tsüpeni ke, ni küpüghü hutho veni keu, kaka kümtsü kichepe apu alo lo khivetsü khunji ni khulve anye. Ningu alo kivi shi akishele ya alo shini. Ningu alo kivi shi akishele ya alo shini. Aküpüghü lo akitoi, pukeu ghili eno akümna gho kighini, ino nimküvi jimo akheu ishi ani. Deacon ushers qo akümna gho pe kütsülüve tsüpeni ke nongu shi kini ani. Eno akümna gho lo akeu lo ado pesü youth pastor tsüve ani. Deacon ushers qo akümna gho pe kütsülüve tsüpeni ke nongu shi kini ani. Eno akümna gho lo akeu lo ado pesü. Ighono Ampeu Apu shikimthi ani. Ni kukuholo küpülümiqo kükümsü mlo kughou ino akuko hili cheri keno, nongu mlo lo Alhou kimiye qhikeu ithulu ani. Ni kukuhou no ighono anipu luni kutomo akela, anipu ju thikhipüzü, anipu no ki phemla na, anipu papehu papehu akeu toi, akimna insüve pu, külau ni kutomo akela, akimi ju thikhi ake toi, pu keu kümla shishi khighi ighono, kümsü pulo aghi keu ithulu pu ni ighono, imlo kikhe, ilo kivisha. Püzü ningu akukuhou no liusi pukri lo ayeghi khipepüzü, mission kümla shipenge mission in charge ipiche. Ikeu aloki vishi nikukuholo pukeu mqo mission committee. Khashi yezabo pekithe lono mission ghi department shiva. Ale music department shiva. Kemu püzüye ningu he aphakini ye committee shipüzü acheke. Ikeu mission committee mqo ikhi phepüzü cheno pukeu kümla ningu khapne kine no 19 lono loto shighi. Nikuko samo tipau shipunge chewai. Ikemu ningu no nike zülo keu ithulu keno tipaqo lo jukuve püzü khicheni timi ye tike. Ikeu nike zülo kugena tila tomla veke toikeu ithulu püzü tipau no ghono ningu kümtsü akükümsü mlo ghachepesü. Kishiveke lai epikeu no nikhoni jichito wo anikethono. Alhou ye iphevemo. Alhou ye pa kümla ningu vecheo no shine shakeu tipau ye taveni kike. Ipüzü. Hipaqo vecheo no itaghi nipulo kuto kiti kithelu pe. Hipaqo vecheo no itaghi nipulo anepa ni kithelu pe. Hipaqo vecheo no itaghi nipulo akighini lo thokithelu pe püzü. Pukeu kümla la itaghi ghono sücho shi thepüzü anepa lumasa keno we. Hiye inapugha akakini, hiye inapugha adaru tsülukeu no mlaluche keu kehu kumo keno we, ipu hiye akighini na Alhou pulo no abo khashipüzü chekeu kümla keno we keu vihulo. Sücho shighi ningulo vethalupeke ighono akiqheu lono Alhou shikimthi ani. Ningu kizülo ye ningu ye tomla vang pinani, ikemu Alhou no ye keu gho launo pau Alhou economy, Alhou no timi küxü timi kümla mighi chekeu tipau ye ningu no ithulu chekeu ghola kumo ke. Ikeu ningu kümsü pulo akükümsü mlo lo keu keno lipili ghi keu tipaqo shipeni shamoe. Kemu nikuko ye Alhou küpüghü lono cheni ne, ipüzü ta Alhou küpüghü lono ningu cheu nani. Ipu tokulu akivi kutomo pesü niu shinani. Ashi khülamu, aghungu khülamu, aqo aghungu khülamu, alokutu ye, tsütsüni, atsala kivi tipau au shichemoe, kemu tsütsüghu do ithulu cheni, zümo keu do ithulu cheni, thaghi keu yangu keu do ithulu cheni ke, pu keu kümla pusa jelo ningu ye yangu keu. Alhou kikimi ningu lo apüzü, ningu ye, ningu no aluche khükivi tipau au shichemoe. Mla veke thono, Ampeu Alhou no ningu kümgha tsüpüzü, ningu ye mla süsü ighi keu pasü ani püzai. Kemu itaghi tipau gholo, azümlu lhoksa lo ningu vekha vepüzü ningu ye kümsa keu vekha mla keu kutomo shiveke. Ipu pu keu kümla tipaqo, keu kitilamu shilo ani tipaqo ipe sa pu ndula. Ighono mughi ghi kümsüsü ighi ani shikeu isina, ajutho kitila mla pepani. Video kitila mla pepani ke, ike khepni kini no 19 lono wo 20 la kidolo, nikuko no keu mla keno tipau pesü no lau ajutho lono pine shani. Alhou tsala ino kuju ke ulo kila, Alhou tsala mtsümishei pe, timi ghungu lakhi tipau khamla vai tipau theli lo keu tsünge ashike. Aye khala keu ka kini kümsü mu pesü timi ghungu lakhi khamla ke. Ike timi ghungu ye Alhou kizülo ka kini nguno ighono akopu ani kushoke. Alhou shikimthe sintire pe khamla namu ningu ye Sureni Baptist akuko hutu phelu. Eno tile küpülümi ko ishe gha imsi ningu ye new evangelist, new missionary thekto la bo kya pe. Eno new evangelist ye itaghi akuko sasü ighono mighi kupu ghi Alhou kümla shakeu ani shiu. Hi ajutho lono tila akuko mpolau pesü piyene shakeu nongu pula khua kighini shighi ajutho ipo julu penge, ajutho süsü peni shikimthi. Ighono mighi kupu ghi Alhou kümla shakeu ani shiu. Hi ajutho lono tila akuko mpolau pesü piyene shakeu nongu pula khua kighini shighi ajutho ipo julu penge, ajutho süsü peni shikimthi. Alhou no kümgha tsüpeni. Akümla, shuphe kümla lakhi kini shipüsüvetsüni. Awo, jelu keu jelu na high school lono akümla gho ighani. Akighini lakuju, akithiu nivli. Ino inuli Crown Nagaland lo, Miss Crown Nagaland lo second runners up shirukeu, Mister and Miss Most Popular title ithulukeu jelo no Alhou mlani. Suka Aisu High School. Lidilo, Ampeu Alhou no alaghi khakisü penke akighini lakuju. Apu, Pikabo Achumi, Ashiaji Alomo no akeu, Ampeu no shikipesü penke akümla gho sani. Apu asükhine, ini kutha lukeu ighono akighini lakuju. Ampeu lhokmu apunu mpeto lukeu kümla gho alo tsani. Anga kali chishi class shirikini lo exam sani, akighini tokulu shulu penke Mount View lo nengani. Scooty khulukeu jelo la shokeni lakuju shiani. Ina akighini shivene. Akimthe ajiküvü, ajikipia ko shulu. Ito hile ya mo shibzü, nigholo akeu lu, shikimthi keu, ena shikhi keu kijipesü, okezle ya. Ninguno, akümla lakhi papu shire, ni kümla, ni kukuhou no chewubzü, chighi tokulono, mpu lakhi kutolo, ena hikibe iri keu mla keu kukuhou no, shikimthi keu pesü otsani. Ampeu o shikimthe, o kikimiye no niphemuzü sasü iketsü. Eno hi ishi, takhani, Mission Sunday ko ha keu lo, ikukomi kümtsü kümgha tsü ghi, taka lo ki ishi chilo kepsü isina. Tana, nono kiu kümgha tsü kede tipau hupesü aki view isina, o kümla khachi kighala pesü kepsü, akümla ghojeli pesü otsübai. Pu kiu kümla ghenguno, akhilo kutuba keu, anpe pungu lo, momu, taghi, okhemqo, tomo mlai tha keu lo, kuphu tsüni kemi, maye akümla pusa je ko lo, partner shena mlai tha keu kümtsü nono kümgha tsüpeni. Akümla ojeli kije lo ayena kümtsü nono ju kimchi tsena. Ampeu, Naga no kizla, Khethono chighi, pu kiu kümla la, timi pu nge pi khevepüzü. Ite ye, pu mla vekela ye, hu pi, hiu pi, hu lo pi, pu yu lo pi, pu kiu to mo sha tsa ke kimo. Anpi no cheu mla namo, akighini kimu shisütsü. Anpi no cheu mla namo, aka kini pesütsü. Alo kümsü pülo, akümla hipau sha pe keu lo. Kutubo kulo jupekemi kümtsü, apeshe, wa keu lakhi papi shire, pülo no ikhilu sana. Palung khü kipolo, palung ga kini khü, kubu kulo shire, kuma shile sine kini na, ushikini. Isina hile, akümla ghojeli, shukiphe kutomo, irivai. Ajini tishiri mino kuto khamla namo, nono hi kümtsü ithulu vake, Ampeu nono kümgha tsüpeke, shikimthi keu pesü otsüle, Jisü nha kujelo no khunjuni kwani. Amen. Shikimtheni, itheye, akimchile kiphe lo kivi sütsa, pheluvepenge akütsani. Shikimtheni, itheye, akimchile kiphe lo kivi sütsa, pheluvepenge akütsani. Alhou no, lina qo küxü, lina qo kibo kümtsü kümgha keu shitsüpeni. Ite ye apikughi apungu lo, kükümgha kighini akheu akichiu ado kivi pesü tsüani. Apu Alhou no, lina qo küxü, lina qo kibo kümtsü kümgha keu shitsüpeni. Ite ye apikughi apungu. Church lakhi pisini Rome sake 10, ajo 14 eno 15 pisini. Ike panongu no ulmo keno ku halu pini kea. Panongu no timi no pikeu sütsa kishi püzü puluni kea. Asa piküla make kishi püzü panongu ye chuni kea. Asa kipemi pumo ke kishi asa pikülani kea. Kuchou lo pipakeu toi, atsa kiviu piküla kemi ighikeu ye kitoi juni kelai. Hilehi Rome 10, ajo 14, 15 lo philkeu no. Panongu ye shemke, panongu ye Alhou timi kumoke pini no. Asa kumlami Hindu Muslim qo cheche keu tini ngo me. Chimla pike, ise ku kena pitsümo ke ishi ku, panongu akhini me pini ngo pingya. Just na kai ke. O pumo ke ishi ku panongu chungya. Ke pungyo ye kuno shingya. Hikimi akhimi kela pulo amoi. Hilehi ajo, 15 ashigala, asa kipemi kukeu ye kitu jukya. Kene pingkeu ye, hile, ilo tsüna sü phankeu ye, pukeu phi angu pisa kha kitu kungya. Pina sü phankeu tini. Bible kha pina sü phankeu. Kene no Mission Sunday ye pano pano phikeu la. Nna pumu ke kishi kishi ngapi. Ke pumu ye tsapli kha ke kishi ngapi. Ke hamna tsunani, hamna kishani, hamna kuna ke choi. Ike ho. Shili. Ke kiptela na ningu tu mla ke la. Deva ke. Je kupta ke puha. Puti thule kono ningu tsu kholo. Ye sila ke tumsani. Pumi ma ke kishi na kune shan yo. Shiye, hule ye, bakhe to kala mo bzu, hini, aki bishi, bas bzu, aki yeshena, anto shogori ngo, emo shi bzu ngo, no hin ke ti, kokbo tini hin ke ti ono no, kublum mo bele na, sa ke nala, nna bu mo ki bishi bishi nga, ike ho. Kam tsu na amra tsi shi bzu sa ke nala, kupus ben ke, no, join, I can join. O, na huna. Kümtsüpe otsani. Akhi the, akhani the, person scholarship thani. Ni kuhou no, pahave keu ghomu sho otsuni ke ghomu no, kümtsü lo kümsü kije acheni. Ikemu ado hami ghomu no ni wa la. Kikitave keu do shipüzü ikeba kemu, anthimpi, atsümkampi, nie, akho kosüpüzü akirishi, ono mlai keu nlo kümsani kichite, ona mlu tiso. Ni kukuholo, nona timi kümtsü pütsa tsülo, ampeu. Otsana pike, shimla pheke panongu kishi pulle pinika, piumo ke kishi panongu pullinika, timi pumo ke kuno go pisinika. Otsana pike, atsa kiu piyana keme kiu zumika shkipe to. Ni kom kobalana, ni phimbino umla pinamo, ni kini ga tsüpüzü, ni kiren tsüpüt lehina, timi pu kela mla kela pahar ke um to ma shoko penge, nono to ma tsü tenshani. Kümtsü pütsa penshani kishimi timi, ena, akibo kümtsü no pütsa penshani. Tishena, sape kümla ono no, shangshi mono, nshim kümano, kümtsü balana, tsipenshani tu tana, ulgo khlana tsipenshani. Ena nimno, Tripura, Karbi Anglong, Arunachal su tolo su, nono kili hona le chengela, ningu atsa shi abrok su nangke, ningu kumsa anke ho, ye nono aksü kung pe tsipeni, ena, ningu pele na akina ga to ma chulge ve chono, ve ke chikhamana, sa pe kumna, mission aki, shi shor bi kuchi, kama tsipeni ke, nina ma khanjani. Hili hili, ningu mission ado, ni jo inje David achini. Ena, he mission pa jo la, member pa jo pastor ni kho. Pakumana, asa tushana, akom sasa, ujo jo anjo ho. Tage panongu Arunachal nunge, awazala pekitsa. One ikela, sakhi, ipek thipsa, ima, mna khubene shiva jo. He mission committee ko, kum atlo, ko tishana. O kümla mtha male jo shilpeni, ni khala na. Mission puwa ke ko, iku yakto mini ke ko, ithulu ke khelani na ampeu, ke ono nono, ningu kümtsü tatlo pi. Apu jeku, anu jeku, aghungu kimthe jeku kama jeku bai. Amen. Tsükilo, apu Alhou no kümgha tsüpeni, shikimthi keu pesü akheu akichiu tsüani. Aküpüghü lo ilovini, milakeu lekipe ileli no vi yekuto, ado pesü li tsani. There is a work to do that's been prepared for you long before the world was made. You have the strength you need to cross the stormy seas that you will find along the way. He is your refuge from the storm, and you will never li ghi akimchi ke, ighono li shikimthe, akugho kikivi shi Alhou ju pipive tsükeu lo, Alhou no alou li sho kümgha tsa pini. Ike ye Alhou tsa chilva. Hilo ni bishi kikhi jukela hamye ta isha inkeu le. Chilukeu ye ba inkeu za inkeu namtha bu ta isha tsü künga inkeu. Ini isha tsü la ki ini isha nya Alhou tsa chilve inkeu a kikhi chilve inkeu va. Ka inkeu adolok sala. Akuko kho ngo bu putu ta kila no koho. Eno akuko lo chosi pem lai kha ke ko ye. Jaga khani na khe ishi akuko sha ke cha. Tili ina ala küpe ni khosü, ni khuna kütsü ishike. Ike ni rete akuko lo nge ya ananu tik tak shibula sim akin kere khapu si ran ke cha. Ike la ikime de akuko lo anko sa, akuko wo YouTube ka khipu pa ke akila anko sa se akuko shange ni thulan kena. Ipu aku khave kile na kile ke. Ni de akho lo mu iran ke pikila de kum kum iran ke cha. Ikila akho lo ne ikya ipu aza ipke ye de action nen ga shi kila pui na sa hau shiba ke. Ikila ya ya o gen kere de pu has kuna ala pu kere de ke to ina ishi ko cha. Ike ya has la pe ba ta ba kuno has pu lo ma sa ni shi na. Ike ina ya ya dish ke sha bi ni. Ina kishimo kena tine phone kipe kujo angela, kanna na shi de ari de jo. Ike ina, ko bi ke puna mo, ina shi ki thele ni, ina kili de ni, i kunye, sumzang ni shi simple shi ran de jo. Butula kini kutu ba ba. Alhou tsa chini ra kimi ko, nyim kümtsü, Alhou she! Alhou she lo kini kümtsü kümgha tsü tini. Alhou tsa children ke, ya ka tini. Alhou tsa children ke. Ata kivi pesü. Akio, akio, akio tsü de ani. Oshe. Shaka shikimthekeu akimsa, akimsa, akimsa ni. Alhou no atsala to kivishi, ni khula kumasana. Ni kala na ga shi akimthe tsala. Ni kudo shilbeke, akimsa shikimsani. Ina Alhou no shikimthekeu pesü, Senior Pastor, Reverend Doctor Zakaria Chil, kümtsü kha kemi, Mission Board members ko kümtsü lo tsani, ipela isina, noqo lo alo shepe shilbenge, ado kivi bai kümtsü kivi uno. Alo shepe shilbeni ke, kimiti shilbizo ina, orlaki akin shilbeni. Ajukuna chidangil ho. Shekhe shikimthekeu, akeu sükümsa, akeu khepesü tsani. Ampeu nono, atsala kivi ado kivi ni khila kümtsü na. Nkalo na ve hale buzü. Ampeu no niko services khetsü na. Atsala hipau. Niko ho hono kümgha keu tsala shilpe. Nimla ni kümsüla kümla keu kahana, ninkala shi, oshiki. O tsapesü, o timiqo no jungke, ighi tape hile ngo lani. Ikai kundai kete o tsui kete shikte, nkhamzike. Ikupulu, nkhamlike. Ni khakhasü. Ighi akini, mlo kümsü khakhasü na. Ni pelo na, otsa khakhasü shilkhela, otsa shilvüzü. Ni kholo itaghi ni kupulu kithe, nanu pe kulo na. Itaghi kulo ki shwa sa kipa kelo, ni update kasü ni kiho. Oshe peshini, olomotsü. Ophigha kini kümtsü kholo kümtsü peni. Jisü akipeu jelo no puli khani. Amen. Catholic no 22 ni kukuhou 100 pu akeu 109 hipau lo sina ni khono atsüto shipüzü kaksa jejok ta keu ye. Paji kipi ashi yaqo lo küthü lo ekeu hipau no sina ni kuhou atsüto shipüzü ni khono tsa kaksa jeno. Wakipshine ni pasü ni kuna. Ikopüzü niko no kishi pukeu kümla mlasi khulakena. Tipaqo lihi tebesü niko pie. Eno itaghi niko keu mla veghi niko no pukeu kümla hipau tupüzü. Akune pana, akusü pie sü khike ulo kimtsa nana asam lo sai lo püzü tipau lono. Niko ye alo kümla mla kimsa kitomo mla ne, mla mla ne va ke. Kimsa rep namu, itaghi keu mla mla ngene tipau sü sina, ni kho pes ke, ighono itaghi, ni ghiti khula ni, epüzü, ni kuhou ye, pukeu kümla hipau lo ye, kahave pi, ahu kümla, mla la ni, mla hega, ni tenu la wane, ke keu lo kümsü shula ni, ipana sala ki kuno. Ni program baza simphazü za kuhou küpülü ko ye pukeu kümla hipau lo, kitim la kina, ani puni akina, pa pe kina aula ki sha keu thui, pa lo kümsü kipu pheri ke pile, ta ke ulo kila, adokshi kha lo ke ina, pana yungi rikhle pinche. Pana kina, pani bo maksho, kile na contact number tsikle, Senge, agi shenbe kiri khoi na khapangi choi. Sengna bawla pika ye, nyukhir kyu ye, abolo me mo ke mo kütsü me kyu lo ne ya ki, shi pakli tenge, peki mo tskulve iva. Pakma inko. Green signal tsikli upu kublo kile erike kublo kile isoni kumlo kike au hulkine tangile pa tangile. Ani kutsa to ina ka bu ki ta sa la ki lo ka ki no. Ina kumsiki ye a campaign na. Atosho kha va keu kila tu khu ke peni shi. Kila za shai, ke to hi ka na se mo lok mo pi. Ke mo kuchou khali. Ipi pelo na kuto tsupa kuchou ke kungi ke. Ani tiplo na pa kuchou male shi ke. Ai pi pulo keni. Isna na ke, ni pu akeu ye, atsa to. Paje kipi ashaqo lo küthügho lo, ikeu no tina. Isna ni tsa to shipüzü, Alhou tsa ta sa shile tani. Alhou tsa, niqo lo püsüne. Yekikiti atu akedo 16. Ajo kuthe kudila püsükepishini. Aye kakümtsü no Ampeu lo alephelo. Tsala kipetsü pano ningu khalkeu lo kivi süsa vephalo. Paje kivi asheqo lo küthüqo lo. Paku shikümla timqo lo, timqo lo ai. Sina adakoloshi ningu Alhou tsa kaksa jipishini. Tehi aichi ka khengyu minute 15 ani ibzü ilhite ikorivepu ado kiulva kena tiye ado ulvekeu lo kisimupu itana niri ido hesa wobzü tishina Alhou tsa kaksa jena ningu kepishini. Ninguno akini ado ikichi akedo 16 hipau lo ise püsü isina atsato kimchi shipüzü ningu Alhou tsa kaksa jena takeu lo ideshino hipa chekeu angela timu phojukeu lo kila tili. Samuel atu akedo 47. Atuqu yekikichi akedo 13 lono akedo 16 lo ishi jukha ke lo kila tili ningu lo ithulu keu ye. Tipau lo kila ye. Atuqu mqo dolo ishi lo ke lo kila tili Israel lo ye atau ye kai. Ipüzüna Samuel no Israel lo sakeu shipüzü achekeu lo kila no. Eno tiye Israel lo atau Saul tighi kishepi züno. Israel lo Philistine kuma dolo aghi kishi tipaqo ye kümnasü irikeu ningu lo chitule. Tishina ko Israel qo no aghi shikala iloghi keno, tili panongu no tomo vekeu panongu no kümsükeu no. Pulo shokhipo tipau pesü na aghi shikala pesü iloghi na shaka ye. Panongu ye aghi shikala vena ngashi, pulo shokhipo tipau pesü Philistine qo sasü aghi shinge ono, pesü ono aghi shikala iloghi lo kila. To ke mobu ita kilo na alo shi Israel qo ye Philistine qo no ghime khike kuitunani. Samuel atu akedo 4 lono, akedo 47, ikikhi atu akedo 16 ipo dolo shikeu lo kila. Ipu tishi püzüna, lehina. Philistine qo no, pulo shokhipo tipau pesü, pana yekila pesü mo keu lo kila. Panongu lo akitsü khizwe. Panongu lo akitsü khizwe dolo tipau dolo, shikümsa, aleksa, kümsa püsü keu, itaghi panongu no, pulo shokhipo tipau hu, amshi gari lakhi mla püzü, amshi gari na nupa shemale, amshi gari lakhi. Ayi gari amshi gari ka tipini no ti, akha tsake ti no ka thalka niwe. Ikeu amshi gari lakhi mla pu tipau lono, itaghi pulo shokhipo tipau tsüpu keu lo kila. Amshi tipau no vechoi khapusüzü amshi. Gai tipau no khapusüzü. Ba chama tsa keu apla keu ohe. O tipau tole. Ena keu oto keu lo kila, keu timla keu Joshua i keu tipau lu phela khapusü ilo keu lo kila. Apu tipau lo kha tipau keu na chikhepu. Pulo shokhipo tipau amshi na khapusü chakeu tipau. Achekhipo awu kimshi pe. Ikemu tile timi lo tsüni. Panongu ye, ighi keu kaha püzü na, pulo shokhipo tipau lo jukhuve keu. Ampeu no, timi tipau panongu lo tsüni, piti lo tsüni keu tile. Ikeu itaghi panongu no, msake püzü. Pulo shokhipo tipau pesü, itaghi apu kütau. Kiriath Jearim keu apu tipau lo itaghi tsüpune. Ipu tishina tlina, nau dolo, ngo chekimi timi lakhi. Abinadab keu tipau kilakhe. Tishina tipau lakhi keu lo kila. Ampeu no. Aipo tipau tomo kümsü keu tipau chi, ni ole tla. Tisha keu lo kila na. Israel qo yilo na ime shebe keu. Aki na bana khasbe mo keu. Samuel kila. Niu ye sakhe na ye chale. Niu sangye na ye chale. Ipi ku keu lo kila. Ampeu no. Saul pelo no. Israel qo. Ikemu. Saul ye bana Israel no akau atu shwe Israel qo sakhe shangemu. Pa ye pulo shokhipo hu, tipau hu, ashine kile khimo püsü. Timi kila nau tolo Apa keu tipau sisü sürümi keu tipau hu ye palola thani. Tishina asha shina pa ye pa ye kipe asha kalo ye Alhou mtha keu kha, Alhou hepde keu kha, khuve keu ningu no Bible lo keu ma kila chitla. Kleno, kughou, David na Saul tikau akau shilvepüzü. Saul thiu bana, Saul shila bana akau shilvepüzü, akala kule kuve kena. Akau David na shilve. Kiki akau Saul no kuchor vekena. Ningu Jerusalem lo akimte pulo shekhi pulo khingi tipau ina out tawa ye ghenguno, ite ye kiki Saul no kuchor vekeu pulo shekhi pulo tipau hu, na tolo shikepu shaki shuve tile painge kuchor vekeu pesi ye vini. Ipüzü ishena, akau David na. Pa ipek lo kilo na, pana pa kümho chikeu lo. Ado shi, Jerusalem la, tlehi, lo shekhi pulo pesi, ipüzü. Achine kilo ko so khil vekena. Tlehi na, akau David na. Timi lakhi Asaph ipikeu eno tipau Levi qo kishipe püzü panongu pelo na alo kivishi Alhou kisheni phelpenke, akishe penke aza tsüpe tishena kishipe püzü Alhou shakhe shiple. Eno tlehi panongu no, especially alo tsüpsü vekete. Tlehi, timi qo no alo kivishi ighamku Alhou shakhe ghi. Aye kükümtsü lo, ampeu lo lepelo. Sala kipitsü pano khalkeu lo kivishi tsa vekalo. Paje kipi, ashe qolo kütsülo ipi Israel qono Alhou je pizke. Nikomi eno Alhou tipau. Kughou Israel qono akau David no pano timi qo sasü pulo shokhi pulo tipau pesü no ili püzü. Jerusalem lo achine keu so khil vekena, panongu lo na khoi ngom na lepüzü. Alhou shekhe, Alhou shipli, Alhou na panongu khile keu mla sikena, tipau hu, na khoi kaspe khil ngomsü. Akha kümtsü lo, asha kümtsü lo, pa kushu kümla tipau vekpa, pikha penke, tishi, akse, Alhou je pizü keu ni kono, tishi sani. Nikomi, kichimi timi, Alhou timi, sito koi kha timi. Ningu, shini, ni pastor no vekete. Nikono koike kümla huthai, azam le ni vikhai, kle kütsü ke dore sholoi, yo koike dore sholoi. Ibu dibu gauno. Niko kümsü, ngo kümsü lo. Alo kuna kaiku. Niko ko ye mission kümla la, ko khale wai. Hau la wai. Niko ko ye koike kümla la, ande bidi dolo, ako kini khola ke daga le kagabi. Niko kümsü na kha. Niko kümsü na, hei keu shengya, chukhabai ipi tishi kugha, ampe tutulo. Ikemu, nongu no tibai pi tihi achipe. Akimi to no boveke, Alhou kümla, apakaghi, mla mla veke. Ikemu kiye, Alhou kümla cheuno. Alhou kümla kümla keshimla ve akiniu no. Niu no, sheli ni pastor veke toi, aye de kim shil sunzo shinge ona kene tipo, tipa la niu kümla pe kümla veke kono benthono. Niko mission hipau ye khape. Niko hipau ye mission kümla hipau ye thirempe. Ipu niko mission hipau ye niu ye mlape ipi. Nye niko hipau kümsü pulono, ishi kümsü peche. Ipüzü. Ite niu no. Ele ye pes ke wala kila sheli, ijul ke wala kila sheli niu no ithulu keu ye. Akili kuno to mo na ke ithulu babai. Ite niu mission field lo. Akwa kila ki kakhloi, ambe ki tolo da ni kutroi. Aipo ta chane. Baptism de kimi kim chiriptsü. Missionary lakhi, evangelist lakhi anye. Ye ta lo lakhi ko shina lo itono. William Carey ye West Bengal le lumsü, amke singo ke, apu ko hok mana. Timla kimo, akha kesim lakhi we, amke sim lakhi tono. Eke niko no shi tolo kiu la suse kula ni na ye, niu ye, Alhou kümla, apaka lo he, Alhou ke bushi niu ye, Alhou kümla mla mla ye bi, ni ona bushi ni thani. Niko. Niu mo ni kümsü, Isina ningu mission pu keu tsakani kwa keu hipau lo. Ningu lo kümsü daghi ningu khuko kepüzü. Ningu mani kümsü hipau pe ko kepüzü. Ala kile kile kina tomo la ke ono ningu ye tomo la ke, tomo la ke kasi ni kümsü mone. Ningu ala kile shima ke ono tipa ningu ane kawa kachi kümsü mone. Ikemu. Ningu ye, puki kuko ke, ipi ni kümsü, ipi kümsü pushu che. Iko na mekiki, alo shikimti, alo na lo iki ka kitsübüzü. Ni pastor ni ke, Panglo Mission Board members ko, akhe, alo alo kümsü tsübüzü na, aga ki kisi mission field, khena na, ningu ye puki kümla, peko kümla bomla, nangena, adibu kufrani. Ado ado aküta no mlani, ipu tishipüzü tishena, ningu ye. Ite pura, yo tipau kilo ni kuko lo achieve shina ngeno. Tipau lo süpüzü, tipau lo mapu, tipau lo chopüzü, ningu ye alo kuna mlani tani. Ite ningu ye kule de khola kemu, ningu ko de akile kuta yu bo ye. Ishi püzü thoko ite beri, ite beri, ite beri sha. Ningu na itaghi ningu na mission field he khuza ke bo ye, ningu ye shi phani ne, ningu ye shi phani ne. Ishi püzü thoko ite beri, ite tomo ke ningu phani. Ishi püzü thoko khasa te beri ne, ite wala na ningu na mission field khuza mo. Ikemu. Purana Sim Baptist akuhau na, atisibu nikuhau na, ghilhou keu tipau akhurani to. Nikuhau na, atisini, ghilhou keu na huni, ipikeu tipau lo juthapu püsü. Ampe kizan tolum la suso püsü keu la kina ghilhou ma sana kina, doctor jutha khipüsü, ite mission field kujai. Khaghi, Arunachal la, Tamsa yeghi la, Sim na ayo chemsü, asekala ye, Sim na, tibu, tucham na mo vekike, ase tamni lo khasu vemsü, kudol ye, tibu khadi ye, Jubilee ye tamni shimsü, kudamni khosh vemsü, kudamni vemsü vemsü. Ike ni le tishe shaboi, ni koi ko. Ningu pungyo kamla hibo ye, ishi ko thawo ide kmanani. Nina active sübo, nina ghile honani. Nina active süke bo ye nina Jubilee shinani. Akimshi, ni ko kidi dikdar kamsü tishena. Ningu ye chichine. Isina na ke. Ningu ye pungyo ko ke ono. Itaghi no missionary no kutsani wai. Ina no missionary no kutsani ke kila. No busy ya ke. Ino Arunachal la missionary shikeu kila, ni akuko ho hipau missionary shipüsü, ni Arunachal la akuko sho missionary kila shike. Ishi no kono no pastor shito, hile no kusange mo ni no missionary shipüsü, khai shipüsü, kishi na shi no missionary no kusange. Ni mo mla ke mo kuto bani. Kha kuto sü ni mo, pe koma sa ke mo kuto bani. Eno, Alhou tsana, isina, ningu vile pe keu ye. Aye ka kümtsü, hapulu sita pesü, ashe shilo. Purana Bazar Simi Baptist akuku hokulu Alhou tsana hipau. Isina ki ningkhani. Alhou tsana isina ningu pe keu ye. Pa je kipi ko pesü. Kütsü walo, ashaji walo, khalde keu süta pesü. Ashaji walo ipi Alhou tsana, isina ghi tishi nokho kütsü. Ampe hipau, nikuho ye, Kristo gholo no ghokna khani ipi ke. Kristo gholo ghokna khamusü na khani keu mla keu ye, hipau kümla himna ke. Purana Bazar Simi Baptist akuko mission field ye iu ke, ipi tuka kümsü na kümsü vena shaka ye. Purana Bazar Simi Baptist akuko mission hipau ye, iu thono, niu thono, ipi kümsü vena aba ye. Niu lo tagi mission kümsü vena aba ye. Puki kümla la niu kümla lo pe komonani. Puki kümla la niu kümla lo ali sebe monani. Puki kümla la niu kümla lo niu ko ye. Amlo ni bikish monani. Eno ghokna khani ipa ye hipau kiwe. Kristo lo ghokna khani kümla ye hipau lo niu hutma sani. Ampe Jisü na aza ni ghosü ye. Great Commission, ani ni ghosü ba ye. pesü asheshilo, pano tsükeghi pesü asheshilo, pano xithirivekeghi kapesü asheshilo, xaluvekeu sü kapesü asheshilo ipi, Ampeu Jisü no ningu aza se. Isipene khenimo. Jisü lo aghi akimqo. Mission kümla hipau ye Alhou kikimi hipau pe phaniu kewe. Mission kümla hipau ye Alhou kikimi tipau pesü asheshu eno tipau pe phaniu ke thono. Alhou kümla ye küdau ye kahake. Alhou kümla ye Jisü kikimi pe phaniu ne jira Alhou kümla ye. Lese le loto kukimi, loto kutsuka jukile piu no. Tsala kipe tsüpani ni khalo kiu, tsa kiu pesü asheshu alo ishibe. Tsala kipe tsüpani ni khalo kiu, tsa kiu pesü asheshu alo ishibe. Tsala kipe tsü. Niu ye kiu lo langi mo kena. Niu ye kiu khalo langi mo kena. Ina Kristo pesü iu shemeghi toi, ina chauno, itaghi khukela lakhi belono, Kristo lo sari langi mo kena. Khukela lakhi thaki pesü Kristo lo sari langi mo kena. Niu isna kibo, ola ki kumsu ne. Timi lakhi, John Piper ipi no ishitipe, "Go, send or disobey," ishitipe. Go, send or disobey. John Piper de kilo. Atsai mo shi la kai kumsur ke ola kilo. Ina ishi pikimzü ke. Ishi pinchani. Chaunkyo, punkyo, ike jong ye au heterenge. John Piper ne bai kuye. Ike sina eri lo bai kimi. He amponiu ghi kime kümsü na, puniu ngo, cheuniu ngo, puniu ngo dolo ngo aghime keu thono, hetevenkeu, laishevenkeu, agholovenkeu, tipau bokta bola ye, imkhiu ngo aghime nani. Isna kuna na, etene, John Piper na gakeu lo, kütsü sü pa inke, go, send or disobey. Etene disobey dolo ngo ni ke kuna na nyo. Ni ko mene ka. Ye ka kha khe ba ye, ka pi. Ka hai. Ye we, amlo ki kana ba ben. Au ye den ki mala kim ka ye. Iki mo ni ko kümla ye. Ina chongyo, ina punja. Tipau dolo kini ni kone. Ikeu chongyo shakina, punyo shakina mo. Kümla hipau ye. Niu isa hipau ye ba kimi niu na ki khankut bomsü, ki shenam nana kewe. Mission. Mission no aku aghi tipau ye keu ke bena ba ye. Tipau ye kikimiye kini. Mission no aku aghi tipau ye kikimiye ke. Eno mission khati tipau ye sacrifice kewe. Ni ko ko. Mission no aku aghi tipau no kikimiye, eno tipau khati ye sacrifice ke. Nini khakemtsü süpüzü mla keu tipau hono, pu akeu kümla khati kewe, ni ko ko. Tighenguno, isina, ningu, ishi tsakü ishi kuzune. Ningu ile laka kini kemtsü no kunga mungi kini khaye. Ningu seli lo akimi ni kümsü no, kunga lonkeu Jisü so thonye kini ni koi khane. Ikemu, timi lakhi, O J Smith ipi tipau no pikeu no, ningu no, Jisü akino ighikeu ghili kighankemu, aye khatu khatsana ye, atu ighikeu chimla peish. Ipa no pikeu no, nono Jisü akini ighikeu ghili kighankeu kila, kulo kütami pelo na, thive penkisha. Nono Jisü akini ighikeu ghili kighankeu kila, kulo kütami paha penkisha. Nono Jisü so khani takeu thebe, ishila keu te, aküza keu sasi ghi bandile ishike. Iko mko, ningu khakla tene, ningu khaku do sünam lane, ye ningu nam lane ke baslo, kiu ke na tomo ve kiu, kiu ke na khapum la ve kiu, akhile ve. Ningu ide se boko ki mo ne. Tipaqo lo ni kemsü keu khaji, tipaqo lo ni pemsü, tipaqo lo no, ye ningu ho ye, ye ningu kemsü ye, ningu ye, khimo ve ne. Ikemu, sena khe, ningu lutla kikina, ni kiu no na kya. Ni pu kiu kümla kemu no, Sabe kümla khenguno, ne keu mla mlanke. Ne keu kheme mla mlanke. Kulalo, akula kilo. Atu kusho shiva, ampe kusho shiva. Azala ki. WSBK Mission Sunday lo, pano ku gai ku pano chiven yu. WSBK Mission Sunday lo, pano, paitla au ni kha kie, au kitiku sono, Mission Sunday lo kara kumla wala sasena. Au tiku no, ampe kupu, ri kupu patsa ishtiwe. New leader. Alhou no isina nyukra aveko sha kuye. Ikono pulo bini shi pulo pa tsükeu, pa kümla shikeu, tipu aveko sha ye. Ipu ino tipu mla luke vecheono, Alhou no kutomo nyu kama step tani. Kidimi ghi avepu shiani, amtami ghi avepu shiani, kale kachekemi ghi avepu shiani, niu kata khamsü, ghomna khamsü niu lama sakipu shiani. Galatia meketa tsuo, ajoto kulo ishi babani. Ekehu aküm akili kümla shikeu lo niu ye arti semoni dolo. Kughemu ningu no, anu chimo no mla aye. Paulo kilo no khulnenye. Ningu arti simo no mla aye dolo. Galatia meketa tsuo ajoto kulo. Ningu no arti simo no mla aye dolo. Tisha aye. Pata Paulo kilo no khulnenye ike. Nikuko ye kichimi kuko shiva kini. Nikuko ye punphe keu kuko shiva kini. Nikuko ye ala kuko shiva kini. Tighono. Ningu akapala khala ala ye nana pepsi. Akapala khala te khoi keu nana pepsi. Tipu kikilona. Nikuko. Ningu. Akupulu kümla kiti shimla shani. Akupulu na te koi lemsü, akukong na ala ye shi lemsü, ni kümla ye. Kichim kümla mla mono ngai ke shekoi. Ningu ye kichim ake, kichim English kape bethono. Ningu ye kichim ake, ala ye sa ake, ala khakla ye ke mina na pe lemsü, Alhou kümla ke shipe khomla thono. Tina mla khikono we. Tina Alhou no ipelo no shipe cha keno we. Tina Alhou no ina no la keno we. Ni khon pa. Jona. Isna khe. Niu. Atsoto shibzü. Pa je kipi. Ashe kolo. Gto lo epiu. O kholo no shipulu. No ipolo no shipulu. No ipolo no chepe khislo. No no chepe khislo. Ni hina ni no no pa ne khislo. Puge kümla lo. Ni hili ghi ni pino ghi ola no tosa. Ibu Jishu ni khakulpu keu, de chono. Khakulpu, sitsa hibo gabesu. Asha ibe tsula nyungo, ni kuwa yi kithuwa yu koshino lo. Po yu kuwa dage la wanda lo pi. Alo tsebe gabesu, ni khon kanse tu matsani. Ampeu alo ni khon so, pamlo khabi. Alhou tsa chilve kemi, apo Alhou no, nongu no apo kulu shena Alhou tsa chilve keu la kümtsü shou kümgha tsü penye. Ni küpüghü ni kimchi shipe keu kümtsü ashe pho shilve keu ghenguno, shikimve keu Alhou tsü ghi, ikhasüsü oveni ke, ni kümtsü apo keni shilve nai. Alhou she, hallelujah. Alhou she, Alhou she, Alhou she. shikimthani. Ishi nani kümgha ni kimchi kümtsü ashepo shilono.